An canadh tu ma-thà gun robh buaidh a' chiùil ortsa ma-thà, gum faca tu do mhàthair ann an còmhlan no seinn, gun robh siud, gun tug sin buaidh ortsa agus gun do dh'inns e dhut gum b' urrainn dhut a bhith nad sheinneadair, nad neach-ciùil? Chan urrainn ach gun tug e buaidh air choreigin agus tha mi a' creidsinn gur e rud a bhith a' faicinn gur e rud cho nàdarra a bh' ann a bhith a' dèanamh ciùil no gabhail òran. Agus bha e cho nàdarra leantainn orm air slighe ciùil. Creididh mi gun robh e, is dòcha, air feum na bu mhotha a dhèanamh dhomh nan robh mi air a bhith na b' èasgaidh le na cuspairean sgoile nach robh cho furasta leam agus gun robh mi, is dòcha, air cleachdadh nas fallaine a bhith agam mar inbheach a thaobh obrach. Ann an dòigh, tha mi a' creidsinn gu bheil mi ag obair air mo cheann fhèin, no co-dhiù còmhla ri Nick. 'S ann air sgàth 's gu, chan eil mi cho math ann an suidheachaidhean sòisealta. Tha mi comhartail nuair a tha rudeigin agam ri dhèanamh, ach cuideachd, tha mi ag iarraidh a dhèanamh anns an dòigh agam fhèin. Agus 's dòcha gun d' fhuair mi sin cuideachd bhon an trèanadh a ghabh mi o bha mi beag, ma bha mi ag iarraidh rudeigin fheuchainn, dh'fhaodainn feuchainn air. Ach 's dòcha gun robh còir agam barrachd a dhèanamh a thaobh cànain, no fiù 's innleadaireachd. Tha mi craicte gu drochaidean 's rèilichean 's bàtaichean 's ùidh gun chiall agam annta. Tha mi, well, mar a tha a h-uile duine taobh siar, marine traffic agam air a' fòn agus, ach is toil leam a bhith ag ionnsachadh mun eachdraidh air cùl na h-innleadaireachd a tha sin. Agus mar sin, tha oiseanan beaga eile nam cheann. Chan e dìreach an dàn sin. Sin e. Chan e dìreach a' cheòl fhèin a th' annad. Sin e. Iomadach rud ann an gach neach. Agus tha am biadh agus an rùrachd, a bhith a' dèanamh biadh, tha mi cho an-shocair am measg dhaoine uaireannan. Mar a thuirt mi, chan eil mi socair nas lugha na tha rudeigin agam ri dhèanamh, obair air choreigin, agus fiù 's aig an taigh, ma tha mi am measg dhaoine, 's e a bhith a' dèanamh biadh dhaibh a tha gam fhàgail socair. Chan eil fhios agam dè a' Ghàidhlig air need to feed. Tha mi ag iarraidh gum bi daoine toilichte, agus tha fios agam gu bheil sin fhèin na chnap-starra gu math tric, ma tha thu a' feuchainn ris a h-uile duine a shàsachadh. Chan eil thu a' dol a chumail duine aca toilichte, agus 's e leasan a tha sin a tha mi fhathast a' feuchainn ri ionnsachadh. Tha mi ga aithneachadh annam fhìn a-niste, tha mi air tighinn gu aois far a bheil mi a' tuigsinn carson a tha mi mar a tha mi. Agus gu bheil sin ceart gu leòr, cuideachd.